phi o kmen phi, hawa em phi chirup ma nga. Pynkylla phi i sñiaw wa ration. Ish, i leh nga kam u kat u kylli u ya nga kam u. Lai ba doh, syndong sang i man bru wa. Chok pun awat ya. Ka dang lai ki por, daw pynlai man chi por i nga. Leh mai, hadooh ym tip o, pyrkhat ini. Mo, em bru mia ka mai. Ym phær, ka da syrtuh, dang biang. Tip srai u rnga mai u lai u. Ito kena. Or, pynbiang chi por nga ba ya. Ya, so rap bat. Hello, Rishan. Hello, Shiva. I plung phi kattæ? Nga lai chong o. Mem bun kam phi mo? Nga hoi no wan ke bi chong e dok em bun kam phi. To chipor tæ, e wan katæ to. Ha o to wan smat mo. To. Oh, itu chong phi bia mo? Oh, let's see. Rishan la chong no? Smat phi wan ka sa ru phi de. Tæ, hawa pha phi de, ha phi de no. Chipor. Ila wan mai pa wan biang phi nga. Rishan, sñiawbha ma phi nga wa e phi tu sngi. Man da poi cha yung si la man wa e phi. Chipor, tong phær. Hi man bru, u jia hi man tu. Rishan, nga kwah biang lai ke chi tui thang, i sñiawsuk sam lai ke chi tui thang. Wei thang le yoh suk bha phi ha biang nga chi tui thang sisi. Ai ka to i biang nga sisi bathan. Promise Rishan, ngi te yoh phi lai. Pyn tæ lai ka tæ wet tangwa hawi de mo. To pyn tæ. Rishan, phi chong hai tai. Hoi hi, phi nong. Rishan, i leh phi kamni, yow pyn jingmut jingpyrkhat de. Chipor, mem hi, iwan iwan la. I daw de em hi, i ye re ye. Nte dom jooh sukhi phi kamni. Yow leh se i wym hoi u khana ya nga da. Ym phær. Chipor, em u mut ong i phi. Krishan, tip phi o yow em chalyndet yong phi. Chipor, waroh katu, yow kuna ham sien yong nga. Ynne ka sngi, kwah ki u pynpaw hakhmat yong phi. Rishan, ye mut phi pynpaw ha nga. Nga ye man o hakhmat yong phi. Chipor, nga ya jan, sñiawthooh i phi, ye man phi ha jingim yong nga. Rishan, ye mut phi ong i, sñiawthooh i phi, ong i che na. Chipor, chi kyntien donhi, kwah ong i phi, lada kyntait, ym kyntait phi leh, kwah o u man phi ka maya yong nga. Rishan, ham sñiaw phær i nga. Ham sñiaw ye i phi pdiang, itæ u pynpaw phi hakhmat yong nga. Chipor, ham ong kamtæ. Sñiawbha sñiawthooh i nga. Rishan, handia em tæ jinglong phi. Ngam em sñiawbha nga i man paralok u phi. Ileh Chipor, mo sñiawthooh phi nga. Tip phi nong, nga maya bha i phi. Se wi leh, ngam em mut phi, diom kai ya. Chipor, sñiawbha map i nga. U toh pynmih o kam itu i kyntien hakhmat yong phi. Rishan, haw pait ya i phi, lung i mynsiem o. Tangwa kammon leh o, yoh i o ha sñiawsih phi nga. Map ya nga Rishan, ymtoh leh u kyntait beiñ o i phi. Nga kam ka kyntait tæ, hap i o pyrkhat ya ka mynried yong nga, khnang u yoh lait ya nei jingjia nei sajia mynsiem. Rishan, ym phær lada nga kyntait o i phi leh. Kyrmen ajan dang em hi ka bru ku maya i phi kamwa maya phi nga. Yoh hi o u kmen phi, haw em phi chirup wa nga. Pynkylla phi i sñiaw o Rishan. Ym poi pyrkhat o leh u kylla i sñiaw phi nga kamni.